Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikonda Mulungu bomba mbuye wanga hamba pemphero
sembei impaya twali mankolera kusoma bena kabo ngabuli bodita tiga bodi faya tu ikozo zamkomera ambaye alalitesema Sikomo mambiri walibigeseka sikio kachimoto kwa nyimbo zina kustan swali ngazi CCP kwaya unalipa sasa nyimbo yangu ndipo alingazi akaimba ndekuti tidzakusanso alanichirwa kuti adzatipatsenso nyimbo yawo pamene tikulikirabe kulemekezekathu kuti afike pachisoni chimene chili pakati pathu. Lingazi CCP choir. Ahora Tutategea mai kuti pakati pathu pakufika former president ndipo angopita spray kusiwa wona nkhope pamene abwana atali ngati akuimba za pansipo ndipo mtsogoleri wa sinodi ndi akuluakulu abima nawo nthawi yomweyi Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.